Hola, ¿qué tal, profe? Buenas tardes. Bien, aquí está mi pieza. Es la que vamos a realizar. Aquí está ya hecha en SolidWorks. Y bien, para la realización de esta, bueno, aquí está el programa. Ahí está el programa. Y bien, lo que vamos a necesitar para la programación de CNC para la realización de esta pieza, vamos a iniciar con el por ciento. Dos puntos y el número 1 para indicar que es el programa número 1. La N pues son los bloques. Y bien, vamos a empezar con un G21, el cual es para la entrada de los valores en milímetros, porque si se da cuenta, aquí lo estamos marcando en milímetros para que sea más preciso y la tolerancia sea mejor. Luego vamos a poner G00 en N10 con X140 y Y0. El G00 es para acomodar la velocidad del cortador. Igual vamos a utilizar ya en el siguiente bloque N15, que va a ser G01, el cual indica la velocidad con la cual ya estamos programando la máquina. Y bien, vamos a programar que Y lo vamos a poner a 15. Luego el N20 con X a 150 a 140 para realizar los 140 milímetros de aquí en esta parte. Aquí igual lo está indicando 140. Y por último, igual vamos a continuar con un N25 Y35 X0. Y por último un M30 ya para finalizar. Y obviamente esos pasos nada más son para este corte.